çay kahve molasından sonra şimdi tüm enerjimizle yenilenebilir enerji sunumlarına devam edelim. Bu sunumun konusu biyokütle, biyogaz ve çöp gazı olacak. Biz aslında TURSEF kapsamında bir ortaklaşa bir şekilde Gaziantep ve çevresi illerde biyoenerji potansiyelinin araştırmasını yapıyoruz. Buraya gelmeden nedenlerimizden biri de oydu. Çünkü bölgenin büyük bir potansiyeli var. Bunun öndeki bariyerler neler? Bunlar nasıl daha iyi kullanılabilir? Bu yatırımlar nasıl arttırılabilir gibi bilgileri toplamaya çalışıyoruz. Size o formları da o yüzden dağıttık. Hani buradaki bilgiler bizim çalışmayı daha iyi yapmamızı, bu konuda daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Başlamam gerekirse, dünyada 2013 yılında 1.6 trilyon dolar enerji yatırımı oldu. Bunun 254 milyar doları yenilenebilir enerji yatırımı. 2035 yılına kadar öngörü ise tahmini enerji tüketimini karşılamak için yılda 2 trilyon dolar enerji yatırımı yapmak gerekiyor. Bunun %13'ünün de yenilenebilir enerji yatırımı olması lazım. Yani toplamda 6 trilyon dolar kadar. Bu büyük bir rakam. Buna ulaşabilecek miyiz göreceğiz. Umarım ulaşabiliriz bizden daha iyi bir geleceğe sahip olmak için. Şu an Türkiye'de çalışır ve inşa halinde bulunan 61 biyokütle, biyogaz ve çöp gazı santrali var. Bunların toplam kurulu gücü 305 megawatt. Bu da Türkiye toplam kurulu gücünün %4'üne denk geliyor. Bu şu an küçük bir rakam. Biz bunun daha büyütülmesine amaçlamaktayız. Peki biyokütle nedir? Biyokütle bitkisel, hayvansal ve kentsel atıklara aslında biyokütle denir. Bundan enerji üretmesine de biyokütle enerjisi deniyor. Tabii terminoloji farkı oluyor bazen. Biyokütle, biyogaz, çöp gazı. Bunları anlatacağız. Biyokütle genelde katı oluyor. Biyogaz, gaz şeklinde. Çöp gazı kentsel organik atıklardan elde ediliyor. Türkiye'de yıllık toplam atık miktarı ormancılıkta 4.8 milyon ton, tarımda da 15 milyon ton. Bunlar yıllık değerler. Bayağı bir atığımız var Türkiye olarak. Bunların tabii ki de sürdürülebilir bir gelecek için enerjiye dönüştürmesi şart. Türkiye'nin 2023 hedefi 1 gigawatt kurulu güçe ulaşmak. Bu biyokütle kaynağı da ülkenin her tarafında mevcut. Potansiyeli çok yüksek o yüzden. Peki neler biyokütle olarak kullanılabilir? Tarla bitkileri, bahçe bitkileri, sebze bitkileri, ormansal atıklar, büyükbaş atıkları, küçükbaş atıkları, kanatlı atıkları, kentsel odun atıkları, atık sular, çöp gazı, çeşitli sanayi atıkları gibi atıklar enerji üretmek için kullanılabilir. Bunlar da elektrik, ısı ve ulaşımda yararlanabilir atıklardan da. Karşınızda bazı biyoyakıtların enerji değerlerini görüyorsunuz. Doğal haliyle kurtulmuş arasında bayağı fark var. Kurtulduğu zaman su buharlaştığı zaman tabii ki de biraz enerji çekiyor ortamda. Kurtulmuş biyokütlerinde potansiyeli yüksek gördüğünüz gibi. Mesela odun 3500 kalori kilogram başına. Düşündüğünüz zaman kömür yaklaşık 7000 kalori kilogram başına. Hani pamuk kabuğu 4400 kalori. Mesela turba bu çeşit toprak çeşididir. 6500 kalori. Yani kömüre yakın değerler elde edebilirsiniz bunları kullanarak. Bu çalışmanın kapsamında Gaziantep ve çevre illerde biyokütle ve çöp gazı potansiyelinin çalışmasını yapıyoruz biz. Adana, Adıyaman, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Osmaniye ve Şanlıurfa illeri bu 8 il Türkiye'nin toplam ekim alanının %13'üne sahip. Bu büyük bir potansiyel yaratıyor bölgede. Bölgede ekim yapabilecek onların çoğu tarım alanı. En çok ekşiden başlar da pamuk, buğday ve mısır. Bunların çöplerinden de büyük ölçüde enerji elde etmesi mümkün. Gördüğünüz gibi şu en çok tarım alanı bölgede Şanlıurfa'da var. Gaziantep'in de öne çıkan yeri meyve, çiçek ve baharat bahçelerinin çokluğu. Diğer şehirlerde bu kadar şehir büyüklüğüne göre bu kadar büyük bir potansiyel yok. Şöyle yaklaşmam gerekirse. Bölgedeki bitkisel atıkların çoğunun tarla atıkları oluşturmakta. Yaklaşık
20 milyon ton yılda elde ediyoruz bu atıklardan. Şimdi sütunlar atıkları çizgilerde üretim miktarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi üretim miktarı yaklaşık 2,7 milyon ton iken atık miktarı 4 milyon tondan fazla. Mesela tarım atıkları için. Bu da aslında işte insanın düşündüğü bu atıklara neler yapılıyor? Siz ürettiğiniz mahsuller çok atık üretiyorsunuz. Bunlar nasıl daha çok kullanılıyor acaba? Gördüğünüz gibi şehirlerin dağılımında işte tarla atıkları ve sebze atıkları ilk sıralarda, bahçe atıkları daha az. Şanlıurfa'nın ekim alanı çok yüksek olduğu için burada potansiyeli çok fazla. Bu şekilde görebilirsiniz. Hayvansal kaynaklarda da büyükbaş hayvanlar, kanatlı hayvanların onda bir kadar sayısında olmasına rağmen yaklaşık 20 katı kadar atık üretiyor. Bunların da enerjiye dönüştürmesi sonucunda çok büyük bir potansiyel elde edilebilir. Gördüğünüz gibi, ben şöyle göstereyim. Yaklaşık 4,8 milyon tavuk var mesela. İşte antik örnek vereyim. 1,7 milyon tavuk var. Ancak sadece yaklaşık 100 bin, 200 bin ton yılda atık elde ediliyor. Ama yaklaşık 100 bin büyükbaş hayvan 800 bin ton atık sağlıyor. Ormansal kaynaklarda da Adana bölgesi çok önemli durumda. Adana bölgesi, Adana Orman Genel Müdürlüğü, Adana ve Osmaniye'yi kaplıyor. Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş bölgesi, Şanlıurfa'da Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şanlıurfa ve Şırnak'ı kapsıyor. Buradaki farkın nedeni de orman endüstrisinin, ormancılık endüstrisinin bu bölgelerde çok fazla gelişmemiş olması. Adana'da bu sektör çok geliştiği için çok fazla atık üretiliyor. Bu atığın da potansiyeli çok yüksek. Mesela siz bir ağaç kestiğiniz zaman bunun dalları oluyor, kabukları oluyor, yaprakları oluyor, atıkları oluyor. Bunlar değerlendirilebilecek şeyler. Çok fazla da ağaç var. Ormancılıkta kullanılacak. Karaçam, meşe, kızılçam gibi. Organik atıklarda da şehir popülasyonuna doğru orantılı şehir ve sanayisinde. Gördüğünüz gibi yaklaşık bu 8 il arasında da ortalama 100-150 bin ton yılda kentsel organik atık elde edilebiliyor. Bunun da enerjiye dönüştürülmesi de büyük enerjiler elde edilebilir. Biz bu potansiyeli enerjiye döktüğümüz zaman karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Bölgedeki 8 şehir arasında en yüksek potansiyel Adana ve Şanlıurfa'ya ait. Adana orman atıkları potansiyeli öne çıkıyor. Şanlıurfa'da bitkisel atıklar. Gaziantep'le ilgili ilginç şey de kendi büyüklüğüne göre en fazla kentsel atık organik atık oranı Gaziantep'te var. Bu da şehrin büyüklüğüyle alakalı biraz. Böylece Gaziantep'te yaklaşık 9 petajüllük bir enerji potansiyeli var. Peki bu potansiyeli nasıl kullanabiliriz? Hani ne tür teknik yöntemlerle bunu enerjiye dönüştürebiliriz? Elinizde bir biyokütle kaynağı var. Bunu iki çeşit yöntemle işleyebilirsiniz. Ya termokimyasal çevirme ya da biyokimyasal çevirme. Termokimyasal çevirme yolda doğrudan yakma, gazlaşma uçuruz gibi genel ısı gerektiren işlemler. Biyokimyasal çevrim ise bakterilerin, mikroorganizmaların olarak bunların çürütülmesiyle elde ediliyor. Bu işlemler sonucunda biyoyakıt elde ediyorsunuz. Bu biyoyakıtlarda bir sürü çeşit olabilir. Katı olabilir, sıvı olabilir, gaz olabilir. Kendi işlerinde de bir sürü değişik şekilde ayrılabiliyorlar. Bu yüzden bunların kullanım alanında çok fazla değişkenlik gösteriyorlar. Kullanım alanları çok geniş kullanılıyor. Doğrudan yakma, biyokütlerin doğrudan yakılması demek. Yani siz de biyokütleri yakarak enerji üretiyorsunuz burada. Buradan çıkan ısı ve buhar olarak da türbin döndürüp elektrik üretebilirsiniz. Gazlaştırma yapıyoruz birbirine benzer yöntemler. Biraz kompleks kimyasal süreçler kullanıyor bunlar. Bunlar da biyogaz, piroliz yağı, katran, singaz gibi gazlar elde edilebilir. İkisinin farkı piroliz tamamen oksijenli ortamda oluyor. Gazlaştırmada az oksijenli ortamda oluyor ve çoğunluğu gaz elde ediliyor dolaştığımız durumda. Anaerob çürütme de şu an en popüler
teknolojilerden biri biyogaz elde etmek için. Oksijen ortamda organik maddeler çürütülüyor mikroorganizmalar tarafından. Bu süreçte biyogaz elde ediliyor. Çöp gazı da bu şekilde. Çöplerin de çürümesiyle biyogaz oluşuyor. Bu süreçte metan ortaya çıkıyor. Bu metan da yakılarak enerji üretilebilir. Isı da üretilebilir. Doğrudan yakmanın girdileri işte odun parçaları, ağaç kabuğu, orman atıkları, pirinç küspesi gibi materyaller. İşlemler bunların yüksek ısıda yakılması ve buhar türünü veya organik ranking şeklinde gibi teknikler kullanılıyor bunların enerji üretimi için. Ne çıkıyor bu süre sonucunda? Isıda doğal oluşan gazlar, kütlerde kalıntılar ortaya çıkıyor. Süreçte bu şekilde biyokütleniz var. Biyokütleniz çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra yakıyorsunuz. Buradan buhardan türbine gidiyor, türbin dönüyor, elektrik üretiyor. Buhar gelip kondensatöre gidiyor, tekrar kapalı bir şekilde çalışarak sürekli enerji üretimi sağlayabilirsiniz. Bu pelletler de sıkıştırılmış organik madde. Bunların mesela evde kullanımı da hem sanayide hem evde de kullanılabilir. Sıkıştırılmış organik maddeler nem oranı çok düşük olduğu için yüksek enerjiyle yanabiliyorlar. Yerde kaplanıyorlar ve atıklarda gübre olarak kullanılabiliyor mineral bakımından zengin olduğu için. Piroliz ve gazlaştırma, bunun girdilerinde pirinç küspesi, ağaç kabuğu, turba, orman atıkları, tavuk atıkları gibi materyaller. Bunların da oksijensiz veya oksijenli ortamda yüksek ısıda işlenmesiyle oluyor. Yaklaşık piroliz 700-800 derece oluyor. Sonra hava kırıklanarak gazlaştırmaya da dönüştürülebilir. Bunlar da işlem türüne göre değişiklik gösteren karbon miktarlı maddeler elde ediliyor. Genelde biyoyağ, sentez gazı, biyokömür gibi materyaller. Bunda kompleks bir sistem var. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Atıklar oksijensiz ortamda veya oksijen ortamda ısıtılıyor. Buradan ortaya çıkan gazlar ve diğer materyaller boylarda işte türbin döndürülüyor, elektrik üretiyor, ısı üretiyor vesaire. Anaerobik çürütmede şu an biyogaz sektörünün en popüler teknoloji. Tarımsal atıklar ve hayvan atıkları en çok kullanılanlar. Ayrıca daha detaylı olarak şeker makinesi, mısır silajı gibi maddelerde kullanılabilir. Organik maddelerin oksijen ortamında bakteriler tarafından çürütmesiyle oluyor. Biyogaz çıkıyor buradan yaklaşık %55-70 ileten yakıtın kalitesine göre değişir. %30-45 karbondioksit. Ayrıca fiber ve gübre geliştirici gibi gübre olarak kullanabilecek materyaller ortaya çıkıyor bu sonuçta. Biyogaz birinci olarak metan ve karbondioksit içeriyor. Bu siz biyogazı doğrudan da yakabilirsiniz. Motor yakıt olarak kullanabilirsiniz. Türbin yakıt olarak kullanırsınız. Doğal gazla karıştırıp maliyet düşürebilirsiniz. Yakıt giderinde kullanabilirsiniz. Bu sürü kullanımlarında mevcut. Biyogaz sistemi de bu şekilde. Sizin bir atık deponuz var. Bunları çürütücüye yolluyorsunuz. Çürütücüde ortaya gazlar çıkıyor. Gazlar buradan yoğunlaştırıcı ve ısıtıcıyla güç santraline gidiyor. Burada yakılarak enerji üretiliyor. Tabii artık maddelerde tekrar depo olarak bazıları gübre olarak kullanılıyor, bazıları atık olarak atılıyor. Bu şekilde değerlendiriliyor. Şimdi teknolojiyi değerlendirirsek aralarındaki fark ne? Doğrudan yakma iyi bilinen bir teknoloji. Siz bunu merkez ısıtma da kullanabilirsiniz, basit teknoloji. Büyük santral da kurabilirsiniz ancak verimi düşük. O yüzden sadece düşük elektrik elde edebilirsiniz. Piroliz esnek ürünü elde edebilirsiniz. Sıvı, katı, gaz cinsinde. Ancak düşük elektrik üretiyor. Kompleks bir teknoloji ve yardımcı sistem gerektiğini çok benimki belki hatırlarsınız. Gazlaştırmada pirolize benzer. Tek farkı bundan yüksek elektrik üretebiliyorsunuz. Ancak kimyasal reaksiyon biraz istikrarsız. Biraz çalışmalar ve çok oturmuş bir sistem gerekiyor bunun için. Anaerobik çürütmede iyi bilinen bir teknoloji. Birçok üründe kullanılabilir. Kimyasal reaksiyonu hassas. Üretilen gazın işlenmesi gerekiyor. Bir süreksiz olarak. Çevresel değerlendirmeler açısından bakarsak, sürdürülebilir bir teknoloji. Siz bunu depolayabilirsiniz. Mesela rüzgar her zaman esmez, belki güneş her zaman açmaz. Ama burada sizin sağlam bir yenilenebilir enerji kaynağınız olabilir depolayarak. Bölgesel kalkınmaya çok yardımcı olur. Çiftçiler, sanayiciler, herkesin insanlarına yararlanır. Biyolojikler çok çeşitli koşullarda üretilebiliyor. Yani siz pirinç atını da yakabilirsiniz, mısır atını da yakabilirsiniz, buğday atını da yakabilirsiniz. Büyükbaş atığı da olur, küçükbaş atığı da birçok çeşitli
atık ham madde bulmanız kolay. Bu sistemde üretilen yan atıklarda gübre olarak kullanılıyor. Bu da sürdürülebilir bakımından ayrı bir artı yaratıyor. Risklerde yakıt arzı, iklim değişiminde mesela sizin ekiniz vardı, sel oldu, kuraklık oldu, büyümedi hiçbir şey. Bu nedenle mesela bitkisel atıklarınızı kullanmayabilirsiniz bu şekilde. Hayvanlarınızı otlamayabilirsiniz. Bu nedenle atığınız az olabilir. Yakıt arzı şimdi sizin bunu toplamanız gerekiyor. Bir yerden bulmanız lazım. Şimdi mesela güneş gökyüzünde var, rüzgar havada var ama elinizde atık üretecek bir şey olmayabilir. Atığınız az olabilir. Bunun dengesini kurmak diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına göre daha zor. Şimdi atık toplama siz biraz zahmetli bir iş. Çünkü siz bütün o mesela atıyorum hayvan atından bahsediyorsunuz. İneklerin, keçilerin, koyunların. Bunların hepsini toplamanız gerekiyor. Bunları topladınız. Nereye koyacaksınız? Mesela siz bunu birkaç farklı çiftlikten toplamak istiyorsunuz. Bunları sistemi nasıl oturtabilirsiniz mesela? Bunlar ayrı yerde toplanacak, uygun bir yerde depolanması gerekiyor. O sırada bozulmaması gerekiyor. Ham maddenin. Bunları yani çeşitli tabii riskler var ortada. Yani çevre kirliliği yaratabilecek riskler. Bu şekilde. Evet. Hepsi yakıt arzı değil. Çöp gazına gelirsek de bunu ayırdık. Çünkü bunda daha çok kentsel organik atık kullanılıyor diğer çöp gazı yine organik atıkların çürümesiyle oluşuyor. Yaklaşık %40-50 metandan geri kalanı karbondioksit ve oksijenden oluşuyor. Metan küresel ısınma potansiyeli çok yüksek bir gaz. Siz havaya bir birim metan salarsanız bu bir birim karbondioksitin yapacağını ısıtacağına 20-25 kat daha fazla atmosferde ısıtır. Bu nedenle çok büyük bir risk teşkil ediyor. Normalde bu çöp sahalarında bu havaya karışan bir gaz. Siz bunu biriktirip yakıp karbondioksite çevirirsiniz. Hem süreçte enerji elde etmiş olursunuz hem de atmosfere 25 kat daha güçsüz bir gaz salmış olursunuz. Böylece küresel ısınmada önüne geçmede bir çaba sarmış olursunuz. Ayrıca çöpler hidrojen sülfür, hidroklorik asit gibi bunlar hava kirliliği indikatörlerinde de kullanılır. Böyle maddeler de içeriyorlar. Bu santraller sayesinde bunların atmosfere karışımı da azalıyor. Bu nedenle yardımcı teknoloji. Çöp gazını nasıl kullanabilirsiniz? Boilerlarda kullanabilirsiniz, doğrudan yakabilirsiniz, diğer fosfatlarla karıştırabilirsiniz. Fırınlarda, çamur kurutmada, brülörler vesaire termal uygulamalarda kullanabilirsiniz. Atık sahalarında sızıntı suyunu buharlaştırması kullanabilirsiniz, böylece çevre kirliliklerine geçebilirsiniz. Bunlar nasıl oluyor? Siz buraya atık gömüyorsunuz. Burada dikey kuyular var. Bunlar gazın çıkmasında yardımcı oluyor. Tesisattan eğer gazınız yeterliyse buradan yakılıyor bu gaz. Gazınız yeterliyse gaz depolarına geliyor. Burada gaz çeşitli işlemlerden geçiyor. Buradan da ısı ve güç yönetimi giderek elektrik veya ısı üretiliyor. Bu şekilde. Aslında yine benzer sistem geldiğimizde sistem. Bunda şimdi sizin elinizde bir atık sahası var. Atık sahasını üstünü kapattınız, içine gerekli mikroorganizmaları yerleştirdiniz. Elektrik üretim eğrisi şu şekilde olur. Çünkü bu mikroorganizmaların biraz zamana ihtiyacı var tam olarak ortama alışması için. Bu nedenle yatırımın ilerleyen senelerinde maksimum gücü ulaşıyorsunuz. Mesela bu güneşte tersi oluyor. Siz maksimum üretimi en başta elde ediyorsunuz. Sonra bu gittikçe azalıyor. Burada sistemin daha oturmasıyla ilerleyen senelerde maksimum üretiyorsunuz. Sonra da çöplerin azalmasıyla bu şekilde bir düşüş oluyor. Bunun artıları nedir? Sera gazı emisyonlarını azaltır. Metan karbondioksit 20-25 kat daha güçlü sera gazı olduğu için bunun karbondioksite dönüştürülmesi, atmosfere daha az zararlı gazın salınmasına gerekir. Harika oksijen gazları bahsetmiştim, hidrojen falan maddeler var. Sürdürülebilir bir teknoloji. Yer bakımına destek verir. Bunun riskleri neler? Atıkları ayırmanız gerekiyor.
sızma, koku ve patlama riski var. Tedarik zinciri zorluğu. Yine aynı şekilde gaz ve biyokütlede olduğu gibi sizin uçup bir yerden bulup bir yere koyup bir yere depolamanız, taşımanız lazım. Bunlar da zor işler.